Le suoto sinaina o matou loto le tue wala e la u. Ia matou langona ina le whaunga mai a te oe lo matou te mai. Ia i pēr le atua lo wanga le lei. Ma lo walofa i lau whana. Le li iu e si la fia le nei tai hau. Le o nofo ia le nofo ta vita lo matou te mai. Pe lava na matou tui natu i a te oe le li ia i lau whamalo longa i lau onga. Pena na fo ia te ia le malosi. Maua pe matou o lau e kalesia le loto tele. Fatua tua. Tu mau ma fa malosi mo o lo matou te mai. O le matou te talo le li ie. Ia pe lo lava vi inga le tu le upu pe matou fa longo ai le li ie. Tu mau lo matou fa tau va fa fo ia tu le vi inga ia te o nei se o le fa va lava. Amen. Amen. Yeah. Praise the Lord. Ia te tonu nei tai aua. Uman whawhilo ia tu tātou. Tai le tātou mawhtanga nei tai aua. Ai whawhtai le atua no lo aua i mai le nei tai aua. Ia te tonu ua. Whate ia oe le nei tai aua. Praise the Lord. Ai tonu lava e loo. Whapenao na whate ia i tātou o nore. Ngase la uona le li. Ia te tonu lava o le atua ia lo ia fa malo longa. Praise the Lord. Tato fato tua le atua ina ia maua pela na ona le fa malo longa. Ina ia fa penao na fa manu ia le atua ia te ia ni nei tai au. Fa tai le atua nei tai au no se avanoa. Fa ia on tato felo ai nei tai au lo e maua le malosi. Ia maleola mai le atua. Whatei le atua na lantau singa fo ia tau. Ia mese fo tonu si o matou a inga. Was fo i tae au i whiau mga aluenga. Ia whatei le atua na lana puipuinga mlana leo leonga ia tau. Ia mese fo i o se matou a inga. Whatei le atua na lana wha malolonga. Le malosi. Amen. Whatei le atua. Lau lava lea talo i le atua ia maua pēla o malosi wha penana au ona pēla i le atua. Ma nei a upo le pese lea ndatou pese le nei tai au. Fia o ngā mo oe. Amen. Fia o ngā mo oe. Fia o ngā mo oe. Aisea. Nei matango fia le atua. Ma nei le atua le tangata lo nau ia te ia. Ma nei le atua e au ngai o tātou o langa au ona. Tātou o tangata nofo au mau le nei o langa. E leo tātou nu moni le nei. Alo ia le tātou no whanga umon tā pena e le atua. Umon saunia le atua. Tātou te o iai. Maua pei tātou le loto tele. Patau to lia la na ona. Maua pe o le loto tele ma le on sai. Fatua tua le li. O ia lava na te mai le fa malo longa la na ona. I lava na tala noa le whainga aruenga o se tangata e nau le li ma na e kalesia. Na lava le mai la ngase e sau lava. Whaftai nei tai au. Pai e ona. Tātou mafuta le nei tai au. Ia whapena na ave pere vi inga i leli. Tu lave le atua le anganga lo tele lo loto. Ona ua whata ia fo le nei tai au na ngase la ona. Tai tonu e. Nei tai au, ia. Uma fo le tātou launga. Ia ona. Malanga leo la whainga luenga. Fai au mo lato fatua, awa mo lato fatua. Ya meso te akono mo lato fatua. Tato teore. Sasi tato fai au lo na fale. Tonu sa ye inisi nei tai au ya. Fa ftai le atua. Mo wa pe o lo sa. Amen. Tato fatu tua le li o ia na ta o mai fa malolonga. O le atua e pule. Amen. Le tua e pule o tato wola.
A le mea sile ona tā ua. O le maua mai oe popo ngā ma le mai. Au e saun. O e tā pena. I le sea ngā le langi pēa le vaai a oe. Ia upo se tasi o fatupese le ato le langi pēa o le vaai a oe. Ana o tātou moonga ia. Tātou sang i le tua. Ni tātou o le ola e whawha. Le ia se singa lue fua e le sun tongi. Maua tupe. Maua le toa lua. Au me mau. Me mawai. Ale upo le atua. Tā pena ai oe. Tā pena ia. Mea fole nai nau a toi lau whainga luenga le atua. Ia sau niuni lo ola. Sau niuni lo ola. Wa ia taimi bala awai le atua ia oe. Ia fole taimi bala awai le atua ia te. Ka le sia le nei tae au. Maua e oe le meole on sa. E ia ona nau o le apostolo Paulo lo na talifa le nganga o Timoteo. Ina ia whamalosi mga lue pēa mo ngā luenga le atua. Ia vea oe Timoteo mo whataitai. Ia vea oe ma tai ai le vaai ale kalesia. Ia vea oe Timoteo ma tangata e mamalo o langa waunga le atua. E le aise mea whale tonu ai. Whapena o tatu o langa waunga le atua. Lo fia sila mai le atua ia oe ma. Po le ase mea i te manao ai. Nei o upo le nei pese en tātou suali nei tai au. Fia o ngamo oe le atua. Lei ase tātou nau pe au mai le oti mai e nofo le tunga mau. Lei sau filifilinga. Lei fo sau filifilinga le tunga mau. A o le te ola mo uola. O i ngai fai elo filifilinga. Amen. Ia whaatau ina e oelo wola. Lunga o le nei whunga ele. E leo se ita, e leo se whaaleanga ia te oe ao le naunau ta inga. Ina ia tātou uoi le ola e whawawau. Pai oe le mau oa. Alu le mau oe se oli tangi mai ai. Amen. Da leo ngai toi tangi ai awa. O se oli. Amen. Le ia sau filinga e whaile tunga mau. To lima uso lo iai. O iai mose ma leo perfect. Upunga a pera. Iai mose ma leo perfecta. Ti mai ma papa i o tato o langa. Ina ia tato tu ina atu atoa o tato wola i le atua. Ana i tā uolo wola, tā uolo wola. Amen. O le kingo e mawai. O le kingo e pala. Alo wanganga e mana o mia e le atua. O mai le oti whe tātou te a ngai ai. Amen. A walo wola o ia kiriso alo woti. Lo manuia lea. Amen. A walo wola o ia kiriso alo woti. O lo manuia lea. Aisea. Tangata na whaalong. Tangata ngā wai le upo le atua ma nau lo na loto ina ia iai le mea lea e nau iai le fionga pa ia le atua. Ina ia tātou woi le ola e whawawau. Amen. Lo wau nau ta inga le nā. Ia tātou woi uma le ola e whawawau. Ua ne iai se si alu le afi. Amen. Ska mai mea e mua iau i kongo ngā luenga lau ke iai e longa ilo kingo a koa le vevela. Le mu. E saa solo le vai pe a kaua le afi. Amen. Ngai mongi le afi le ka ko ki vai e se oli. Ke oi mo oi ele mamake o kako wilo yaso uma aso uma favavau e favavau lava. Aisea. Ka ua la le upule ali. Amen. Ta ua le upole atua ya te oe luo Timoteo torus fuma lima se yo os fuma fitu.
Lua Timoteo mata puetolus fulmalima se io o le fai upos fulmalfitu. Tasi le tusi o sa ia le nganga o apostolo Paulo ia tu singa. Ina ia fa malosi le kalesia pe fa malosi le uso a Cristiano ua mamba atu Timoteo te leo va ia mo va ia. Au leo lo aliali na tu singa ina ia tato na unau matato tu mau ile upu lea le atua asia. Ona e te loa ma o loa na o ina mai tato au tato right. Na e loa le tuspaia, ma o loa le tuspaia. Mai talu foi na o ta mai titi, e loa foi le tuspaia, e ma faia o na wha poto ai ati oe, e ua i leola e wha vau le fatua tua i a ke riso Yesu. Amen. Mai na e ta mai titi na e loa le tuspaia. Na o ina i oe mau ina ia wha poto ai oe, ma ia e loa te o i leola e wha vau. Aisha, ona waleva na eilole tuspaia. You know the Bible. You know everything the Bible. Amen. The Bible teach for you. You receive the Jesus Christ. Aisha, ona manao mia le tua ina ia etalia Yesu Keriso e ave mo wali mo faola. Leva eilole tuspaia e kiki. Le awa singalo ulu o le lava wa ulole tuspaia a lolo ti mai ate oe e ma faia le tua o na fa poto ai oe mai oe le ola e fa vavau aisha o lo fa tua ya Keriso Yesu le wa i lole tuspaia fa na o le tua le neita ya e leo se me fa ngongo lo fa longo le o le tua e au ya oe mau le tangata au na le tua e ta tau ona e loa e ia le ola e whavavau ma uloa le ola e whavavau aisha ana e taua lo talia ino Yesu Keriso e a vea mo wali mo whaola fia aso e sau whalo le tua. How many times you come to church you not receive Jesus Christ? How many times? Million times you come to church, you know the Bible. Here, you know the Bible. Amen. How do you know Jesus Christ? You read the Bible. I need pray and teach the Bible. Read the Bible. E au ya te oe mau, ona tato iloa, e wha poto ai oe, e te alu ai leola e wha babau. E ala nga malingi loi mata ono le alofa ya te oe le alofa i lo uso e sau whalongolongo le upo le tua a he lo savali ai te ilo oe kasi ne ngei ka aka whalonga ka le upo le tua a usau le loku e sau male o ngā sa ualu e tufa whamana tunga e alu male o ngā amen sa uale la fonga sa uo ngā amen au lewa ulaunga atu ya toe e le aise mea e lilo si la fanga le tua e iloa le tua lo walu luma ma lo walu tua amen si la fia le tua mea uma praise the Lord e au ya toe mau le tangata e fia nau e ole e alu le ola e whavavau e te tau na e whatua tua ya Yesu Keriso amen na lo saua talia Yesu aru ese matu ina nau le laulang ia no fa yatu telo taimi le yeska ka fia e me laulang pewa amen wala no talia Yesu Keriso no telo o ke fango ai o ke ma lai ai e yo wo maku wo fakas ta maku ngalu fakasi sa maku loloku fakasi au feoti no le sala o ingango wo ese ai o fa perto le tua fia o ngamo e o mai nga kai mile su malia le lo wola ui le la ingilisi pe la nga a fa kai le ko lie o ya amen fa tai le tua o lo o ya
e au ia tau ono la unga tu le upu mo wa ia toe mau ona tau le upu le tua ina ia tato wolam ma tato sava vali le upu le tua. Amen. Na sa nga langi ke mawai. Na le makango fio lauka vale la ki aluai. Ai mawai lo wola. E ke aluai le vesa ka vale. Amen. Pa uale le me ke alma oe ai pala le pusa. Ngalof. Amen. Ai alu wanganga. Amen. Tau alu wanganga. Tau lo wola wona le tua e ta tau na tu ato to le tua a ve ha moe. Che walo ngo falo longo la up. Amen. Praise the Lord. La se meu ke ngai moe. Na le nga ka ko ke fai ai meu kongo le ka le sia le tua ai o mai vala au ya toe e halu seot. Amen. No ta inga na la fai ngaluenga le tua e te fai melelei mo fai melelei le ngaluenga le tua aisa e mo walo kowi pe yang o ka u la wa nga li ka ya e mo walo to o lo sau te tonu fa sa e mo walo to aisa o le ola fa va le ta to te tau singio ya. Amen. Praise the Lord. Yohane mta po lima fai po todos fumari fa mai su e to itusi wa o to manatu to te mau ai le ola fa vavau o tu si foia o lo mori mau yat oima ama yeso sue o to tusi wa o to manatu e maua e oe mau le ola fa vavau e lo sa up. Amen. Ama ye maua sue tatou le upo le tua anga le ka ko ki fio le ola fa vavau ngo ula tiki mai ya o kau mai lava le fio mai Yesu le au singalo ulu la kau sa. Amen. Ele fina ngalo le tua tatou te fana ki lo pole me nga fa kuai mai le tua ona oi ma. Amen. Ina ia sila pia le tua tatou te o uma le ola fa vau o wa le upula e moli mau ya choe wa nga luenga e muli atu ya choe alan me mo o lo wola ele mo le usap sui bale alanga pua ai mo lo wola. Amen. Mai moli mau fo ia me ya cha le upule le tu e moli mau. Amen. Wa nga luenga uma na fai e muli atu ya choe al me mo o lo wola. Amen. Le ia se singa lo le ola fa va anga ule fai kawai o ke le ola e le ola fa va. Amen. E le ola fa va. Praise the Lord. Pei poi fast food fa mai ai le ma fai o to ina io mai a chau ia o to mau ai le ola. Fai puna fast food le Ioane le lima. Pei poi fast food. Mai ai le ma fai o to ina o mai a chau ia mau ai o to le ola. O la mele au nangi ma yel tu spaia. O la mele e tu mai per tu spaia ya te oi mau ma fangu per la fiona paia le tua ma tu le ya tu la fiona paia le tua ina ia mau lo loto le upo le tua sa o le ka ko ke ye le ola fa va. Amen. Fa mai ai le ma fa yo to ona mai ya cha. Amen. Anga lo ku ai lunga e sa fa per le tua o ke manga dia oi vea o mo ali mo fa awale. Amen. Mai mo ai o to le ola. Amen. La nga o te la unga le upo le tua ai o ke le loi e se ola fa le o mautinoa ye le ola. Amen. O mautinoa mai mautinoa e ye le ola fa vau e tu mau le fa vau ya toi pe a fai e tu ina atu ato toa o tato ola i le. Amen. Ole au tu po le manatu le fai la unga li nei tae. Ole au ngā le tuspra ia. E hao au mai ei o ia ia te oi ma. Ole au ngā le tuspra ia. E hao mai ei o ia ia te. Ole au ngā le tuspra ia. E hao mai ei le tua ia te oi. Au mai ia te. Amen. Ole taha ua le nao le upo le atua.
anga le afisi mai al kuspaia ku kongor telefon ai le ai ya se ola ya mo amen le ai se savali ai le se ola ai pe fai e telefa ta wina le upole tua ale na watu le upole tua ia tato wo uma le ola e fava va amen le ia se si o vai a Yesu le se si o ngai lo le ola e fava va no people no one no people see Jesus amen le ia se si o ilo Yesu keris ai ala un kako fatu tuai amen e ala na ilo le upole tua e te fatu tua le upule le tua e te faitauina ia tato o mai e talia Yesu Keriso e avea mo tato ori mo tato fao amen ele fainga ka ngalu sa vali mai ai lumba bele tu ai ho lava tanga sala avea mo oe pau ale amen praise the Lord unga e ola ya le mai femasia i Kongo Amerika alawa e o lola e fava amen e no fo le fale manaia o la e te ai alawa ye le me e lai tua ye lo vai tua ye lo manaonga na ye lo loto ina ia e o le ola le amen o ke fia moli maus kangaka faolainga amen ai a fai foi ke le faolainga ia o le ngei a kama o se kama whalonga. E le nau o ia le upole atu. Ua iei nei o ia i se ori. O kere whai se mori mau pelo. A whai e kere ola whapaiaina. Ma o ola whapaiaina e te tawai a te oe mau o na tātou o mai. E talia Yesu Keriso e a vea mo tātou wali mo tātou whaola. Amen. Mai le li ia Timoteo, lo wata li ia Timoteo, ia tui na atu nei polo inga ia te oe. Pei ona muai whailonga ia te oe, ia na mua, ina ia tu watu ia te oe, ina ia e tau wale tau wale le. O te tui na atu ia te oe Timoteo, ina ia e tau wale tau wale le. Le upu le ale atua te tau wai. Kere kauro malos, o kere kauro poko, kere kauro poko, ai ke kaule upule aleli amen au ke ika au ke manga fapenga to se matua lo fa sasa ma wa ilantama praise the Lord al makua e lo fa nga ku warka mai kiki alu o nga praise the Lord amen le ia se matua e nau ia le anga so na alo po sana whanau e nau ina ia au maua le awa onga ia poto mata mai maua le ngaluenga le leitau siele ainga amen ke le ngau kako o mai Amerika e menau mia ina ia maua ni kupe se kele amen le ia kako kupe kako kiom kako le langi amen mai lo watali ia Timoteo te tu inatu le nei polo inga ina ia e tau wale le ele ole kaule kako ke kaua ole tau le e te mau wale ola e fava ele o se kaua le anga amen ele o se tau sinonga le anga e menga e kau singo i kama ka alo inga ia mau le ipu male mama aisa anga ele la ko kau singonga e ele me tau ia la to fa pena foi oi ma praise the Lord e ia ngale kongia me ia kako ke ngalulu ai ko kongo le ngalu ngale tua ai lo tau i aisa e ke fai mele le mai fai mesi sili le tua o le tua na te tau i mai at oema amen tau i mai at oema papers fuma leo mai o tuspa ia o malava mai le nganga o le tua ia nga fo ia ia o ia fa tonu ai fa poto ai fo ia fangi me ma ngai nga ia ne fo yanga o inga ka ko fanga u la ko member verse le ko akea amen au le lava tu watu ya toe ina ia nau pelo loto ina ia o ina oe ma fa tumu ina oe ma fa poto ina oe ile ami otonu mai le tua amen lu pete mo fai bu lu sfulu ma ia e maua ia e lole nei mea o le aise palo anga o le nei tusi e fa matala fuaina Lua Timoteo mta mo fai po lua sfulu
se iho o le luas fulmatas mai ele se tasi ele se balo anga o le nei tusi e fa matala fuaina e ia lona nga o le upo le atua e fa matala tala atua ia te oe le winga moni o le upo le atua. Amen. Luka mo fai pe fitsful mai fa pe ona feta lai mai ai e ia i fonga o ana perfect pa ia talu ana mua ke lo le upo le atua na fa ai lo mai ele atua ia na perfecta ia so ana mua i le fenga inga tuai. Amen. Le lava o mai fenga fo ne o tato iai le lava lo tau o te pele upo le atua ia te oe mau ina ia tato maua e iai le ola e whavavau umar saunia le atua mo oe ma. Amen. Praise the Lord. Lua pe tenu mo fai pui lus fu mai tasa mai a wā ele o le loto o tangata e tau mai ai le nei waloanga ana mua au tangata pa ia o le atua na tala talaina mai ina ua o Sofia mai ele nganga pa ia o le atua. Amen. Na nganga pa ia o le atua no Sofia ai e na tusia le tus pa ia o na o le nganga pa ia o le atua o Sofia ai toi ina na tusia le tus pa ia. Amen. Faliri wina le tus pa ia ina ia tatou wola ma tatou ngā lulue ma tatou tu maua le upo le atua. Amen. Whanau o le atua li nei taia o le au ngā le tus pa ia e au hao mai ai ia te oe ma e au hao mai ai o ia te oe mau ina ia tatou wo le ola e whavavau. Amen. Ngā luenga e luas futwai po e luas fulu mai molo le nei manatu se mea lea nga ina ia o le na tia a ia awa watu ia te o tau i luma o le nuu ma lea fale mai ele se mea o te na tia e au nga e wha i loa atu ia te o tau ma awa watu ia te o tau i luma o le nuu i lea fale e ia se mea. Amen. Leise mea o nā tia e la whai ngā luenga po le apostolo le atua o ro tau o tu pe ia te oe mau ina ia tātou olai ina ia tātou tu mau ai a o atu ilu mo le nu a o atu le fale ma le fale eisa le ia se mea ngā tia. Amen. Ele o ngā tia e la whai ngā luenga le seori da kaua. Amen. Ele ngā wao fo ile o kaua kua kau foi esse foi lá ia. Amen. Mai ele se me na tia e a nga ia te o tou ma fai lo atu ia te o tou ma wa atu ia te o tou in luma o le no aisia ona tau o le ola fa na o le atu le nei taia na sa nga o la langi tato te mau ai e mau ai lo ola. Amen. Nei yaskaka ingupia mai kapa apeo. Amen. Mo le kapa ala kapa ele fudu ngifo e ula. Amen. Afa mai a Paulo o taota me uma ina o mo ke vis. Amen. Aisha. Hangai mang ngai ke vis. Praise the Lord. Amen. Tu ina atu ia te ila tau ina ia latou a wao ma popo ia tu luma o lea nuu ma lea fale a lua te moto e tōrusu ma le fitu ina ia ato atoa na le iai o le tangata o le atua e sauni a lava o ia ma ngā luenga le lei umalafa a o le tātou whātua tuanga ina ia tātou wola ma tātou sabavali le upo le atua e sauni ai oe mau i le manuia ma le ola e whapavau. Amen. Praise the Lord. O ke fau kua mo ua papua ia ke oe lo uso mo lo to fafi. Praise the Lord. Whanau o le atua li nei taia. O le au ngā o le tuspa ia. E ao ina mai ei tātou ma sau ni ai oe mau i le whaolatanga le atua. Sau ni ai oe. Tā pena ai oe. Le upo le atua ma le mete ngalue ai, ma o ngalue ai. Aisa, lo mo nga ma lo no ta inga. Ya tātou wo umai le ola e whawawau. Amen. O lo ula ngā filosofia leo kia iei lunga le whalatanga le atua.
Ke le manga o yalu sisi o lo wainga I te tonu o le afi po se uli. Anga o le ka ku falong. O oyo lo tama, o oyo lo tina, o oyo lo uso, o oyo lo tua fine, tātou te se e tas. Amen. Tasi ale tātou se vai. Ngau ke riso Yesu. Ke riso foi lea. Tātou te mau ai ola. Ese ka ku sais. Kene mwhainga se e lo se vai. Kene mwhainga se e lo se vai. Au kasi lo ka ku fala. O ngole maa ngai o ke riso Yesu. Ngau e inu mau inu ai. Ngau e se e inu o ke riso Yesu. Ina ia e mau ale ola. O mau ale ola e whapa. Le tua lo mātou te mai. Mātou te tālo le li ie lau whio. E iai pēr lo wanga le leile. Iai lau whamanuianga I o mātou tina mo mātou tama. O mātou uso mo mātou tō whawhine le tu. Ia wane iai seisi e whalenga ina lona loto I lau upuli ne te. Au mātou loto le tua ina ia mātou sao atu le ola e whawa. Le ua umana e tāpena ina mo I mātou lo mātou tama. O ani whainga tā, o ani tō tā mai o lato o langa le li I. Wana o e lava le tua te sila fia lo na o langa. Whapena na tu ia te ia se loto mama. Se loto maua lalo. Se anganga fia fia. Se anganga sa loto e ola I mo o e lo mātou tama. E iei o manuia le tua I lau whanau. Tau to I lau au na le tua. Mātou te leo mākutani ni ta. Iei lo wanga le leile tua ma lo alofa I ate. O se ta mai alofa I o mātou wanganga. O se ta mai nau I o mātou lotu. Au mātou te tālo le atua I ate. Iei lo whamano longa I a le pompea ni ta. Ia foi le lotu tele le whanau. Mātou sao atu le ola e whawabau le tu. E o manuia le tu e lau whanau. Mātou ta apele ne tai au le tu. Whata mau aingina pe lau whanau e o manuia le tu. Whatu puina lo mātou oli oli ma lo mātou fia fia I a te oi. Ia ua ne ngau sia le tu e lau olo le ne tai. Ngau si ai o lato loto. Ai a vela upu le tu e ngau si ai o lato nganga mo. Ina ia mātou o atu le ola e whawabau le tu. O umana e saunia mo I mātou. Whamanuia mai oe le tu e lau whanau. Na mātou ta ape le nei tai au le li e. Ia mātou ta ape ma whamanuianga mai atu. Le mātou ta talo le li e la atu lo sua. Nei se ore favava la